ah go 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 io no io non ti spinglish nota not ita ita italiano ma che cazzo è what the fuck sta laggando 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 non si capisce un cazzo bello si è uscito ma fuck off fuck off fuck off fuck off fuck off undertaker fuck off ma se può giocare così ma se può giocare così se può giocare così gioco meh buttorò male non sto non sto capendo non sto capendo undertaker fuck off nooo ma oh che palle questo ma che palle che sei io ma che palle oh sto undertaker oh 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 wow fuck cool no no wow fuck cool ah fuck cool oh oh uno due fuck off non sono manco che eliminato però vabbè olè no tumore sto tumore ha vinto così oh cazzo è stato matato e no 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 non me lo merito no laggando laggando laggo non devo perde me ne frega niente no no ma non devo perdere no ma vaffanculo che è lucia lucia no no mi sto salvato mi sto salvato anche se è laggo come la merda con questo gioco ah con tagli buono però vintri bello contro il compiuto sto gioco ne avremo a vincere contro il compiuto ne avremo sì ne avremo che sì vincitore yes anche con lagg sì